Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salam alaikum al-talaba. Aujourd'hui, on va continuer avec l'emploi de la préposition à en français et en arabe. Aujourd'hui, on va expliquer la manière. C'est l'une des fonctions de la préposition à. Regardez ces exemples en français. Il parle à voix basse, préposition à. Il écrit à main tremblante. Il marche à pas rapide. Et en arabe, on dit يتكلم بصوت مرتفع، يكتب بيد مرتجفة، يمشي بخطوات سريعة. Donc, ici, la préposition à, en français et en arabe, elle exprime la manière, c'est-à-dire la façon. D'accord? يعني بيشرح الطريقة أو الهيئة التي يكون عليها إيش؟ الفعل. Il parle à voix basse. يعني يتكلم بصوت منخفض. بصوت منخفض عفوا. صوت مش مرتفع بس منخفض. D'accord? الآن الطريقة التي يتكلم فيها أنا وصفت الحدث اللي هو اسمه l'action. هذا الحدث اللي هو parler أو الحدث اللي هو écrire أو marcher. D'accord? Donc comment il parle? Comment il parle? Il parle à voix basse. اللي هو الأكس يتكلم بصوت منخفض. كيف يتكلم؟ بصوت منخفض. كيف يكتب؟ بيد مرتجفة. إذا هون أنا إيش عم بعمل؟ أنا عم بوصف action, d'accord? Donc je parle de l'action, je fais une description de l'action. Regardez ici, on a un nom plus un adjectif. Ça c'est un nom, ça c'est un adjectif. Ism wa sifa, c'est la même chose. Nom et adjectif. Ism wa sifa. Ism wa sifa. إذا بعد حرف الجر يجي عندي un nom et un adjectif. نفس الشيء هون en arabe, il y a un nom et un adjectif. اسم وصفة. لا ما بقدر استغني عن الاسم واحكي il parle à voix. هذه جمله خطا بالفرنسي. ما بقدر احكي il parle à voix. خطا. ما بقدر اشيل الاسم واحكي il parle à basse. لا. اذا les deux sont nécessaires. الاثنين ضروريين. non plus adjectif. d'accord حتى يعطيني معنى ايش؟ la manière. بحاجه الى non plus adjectif حتى يعطيني معنى la manière. لا حرف الجر a بالفرنسي بتتذكر انه هو بالاصل variable. ايش يعني variable؟ يعني متنوع مختلف. يكون a او في الماسكولين n'est-ce pas؟ او في الماسكولين a u x في البلوريال a l'apostrophe et à la في الفيمينين. لكن هون داكور هذه فيمينين هذه بلوريال وهذه بلوريال مع هيك ما تغير. في الحرف الجر A لما بده يعبر عن المانيير بيكون invariable. Invariable يعني غير متغير غير متنوع ثابت. A, d'accord? On ne le change pas. Et le nom est indéfini. والاسم ما بيكون معه article. والاسم بيكون ايش؟ sans article. لأنه sans article مش هيك بتكون ال A invariable. D'accord? C'est la même chose en arabe. Regardez, يتكلم بصوت منخفض. هي أصلها الصوت المنخفض. لما وضعنا بي شلنا ال فقلنا يتكلم بصوت منخفض. داكار؟ هي أصل الجملة الصوت المنخفض، اليد المرتجفة، الخطوات السريعة. إذا sans article شلنا الارتيكل défini et on a mis بي. داكار؟ وهي تكون بهذه الحالة ب تدل على la manière. Donc, ce sont des exemples sur la préposition à en français et en arabe qui expriment la manière. Bien, passons maintenant, chers amis, à un autre sens qui est le prix, السعر. D'accord? On utilise la préposition à en français pour exprimer le prix. D'accord? On dit par exemple une chemise à 10 euros. قميص ب10 يورو. قميص ب10 يورو.
Donc ici, la préposition A ou B en arabe, d'accord. لازم يجي بعديه chiffre رقم زائد monnaie نوع عملة، d'accord. لا رقم زائد monnaie، d'accord، بيعطينا ايش؟ le prix، السعر، d'accord. C'est en arabe, donc on a un nom plus chiffre et monnaie، donc ça donne le prix، d'accord. هذا التركيب قريب جدا من التركيب اللي اخذناه سابقا اللي هو l'attribution، d'accord. une chemise à boutons، قميص بأزرار. ذكرتوا هذا التركيب؟ هلا هذا التركيب يا اعزائي هو qui donne le sens de l'attribution. شو الفرق؟ الفرق انه هون في عندي اسم، هون في عندي اسم، بس هذا الاسم سبقه ايش؟ سبقه شيفر وهو اسم موني، داكا. اذا هنا فقط مقتصر على un nom de monnaie اسم عملة بلس شيفر بيعطيني لو بري، داكا. اذا غيرت هذول الاثنين باي اسم اخر une chemise à boutons صارت قميص بأزرار، بطل يصير عندنا le sens du prix, mais c'est le sens de l'attribution. Le sens de l'attribution. Bien. Le troisième sens, c'est l'heure. La préposition à en français peut exprimer l'heure quand on dit j'arrive à 5 heures. Donc ici, on a besoin de la préposition à. بحاجة لحرف الجر à بالفرنسي، d'accord. Pour exprimer لو حتعبر عن الساعة. طبعا غير لما تحكي الساعة اللي 5 heures اللي 10 heures لما نستخدم الفعل être، n'est-ce pas؟ لما احكي الساعة 5 الساعة 6 هذا ما له علاقة فيه، لازم يكون في عندهم action فعل، أصل آكل أستيقظ، d'accord. à plus l'heure. Donc c'est autre chose. Comme الساعة 6 ça c'est autre chose. Donc j'arrive, donc ici on a une action, d'accord, on a un verbe. J'arrive, je mange, je me réveille, je me lève à 5 heures, à 1 heure. Regardez, 5 c'est pluriel, et ça c'est pluriel. 1 c'est singulier, et ça c'est singulier. Mais on n'a pas changé la préposition à, d'accord. يعني ما بصير أحكي au لأنه 5 heures pluriel, non. إذا شو سميناها à invariable، d'accord. يعني غير متغيرة، غير اللي بنستخدمها مع الأماكن. Donc il est invariable. J'arrive à 5 heures, à 1 heure. Ça va qu'un pluriel ou bien singulier, on va utiliser à qui est invariable. En arabe, أصل الساعة الخامسة. Il n'y a pas de préposition ici, d'accord. La préposition à ما في عندي بي أو في. غائب حرف الجر. إذا ممكن جملة صحيحة أن نقول بالعربي أصل الساعة الخامسة. C'est correct, d'accord. Donc الفرق إنه في عندي هون en français heure ما في معها article, mais en arabe l'article est important. الخامسة السادسة. Je ne peux pas dire أصل الساعة الخامسة. Non. Donc ici on doit utiliser ال مع الاسم الساعة وال أيضا للتعريف مع الرقم. D'accord. Donc avec un article. تركيب أيضا بالعربية يجوز أن نقول أصل في الساعة الخامسة، لكنه تركيب غير محبب وغير مستخدم. فبدون حرف الجر هو الأكثر شيوعا، داكوغ. أصل الساعة الخامسة، أستيقظ الساعة السادسة، أستيقظ في الساعة السادسة ممكن en arabe، داكوغ، يا إما في أو في، لكن هو تركيب غير مستخدم كثيرا. Mais en français, donc la préposition à est nécessaire, on ne peut pas l'enlever. En arabe, on peut mettre fi ou bien sans la préposition fi. Sauf ici, on doit avoir l'article al. Mais en français, l'article al ou l'article défini n'est pas nécessaire. Donc comme ça, chers amis, je peux dire qu'aujourd'hui, je vous ai expliqué 3 Donc je vous ai expliqué le sens de la manière, le sens de l'heure et aussi on a expliqué l'autre sens de la préposition à sur le prix. Donc la manière, le prix et l'heure. La prochaine fois إن شاء الله je vais vous expliquer 3 sens. على فكرة هذا المعنى اللي هو الأغ هو جاي في آخر المعاني، بس لأنه ما في عليه أمثلة كثير فأنا وضعته مع la manière et le prix. La prochaine fois, Inch'Allah, je vais expliquer la localisation et la destination. Merci beaucoup et يعطيكم العافية.